guys, no? Ang Euphoria. Very foggy season. Just ko, Lord. Uy, napaka-fogs. Buti na lang, meron tayong mga ganun sa CR doon din. Muna ang maulan na season. This is the foggy season of Euphoria. Look! Wow! Maxine! Look, Maxine! Oh, nandyan ka na sa fogs! Wow! Mag-go-kart, tapos isakay mo si Maxine. Wow! Nice! Kalamig. Uy, mapapicture sa daw ta, diri, B? Sa lubong. Uy, papapicture tayo dyan. Papicture ko ta, diri, B? Hello, baby. Welcome to Euphoria. Uy, wala kay Kalo. No. Ready, 1, 2. Doon. Doon. Pa, sige, sa clouds. Doon. Dito ba? Dito. Diyan ba dyan? Okay, ready, 1, 2. Waka mo. Ready, 1, 2. Ito pa. Oh, video mo na. Awak ka, Ate Ella! Awak ka, Ate Ella! We're very foggy. Fog sky, oh my God. Ooh, nakabugnaw. Kaluwi si Maxine, B. Gani, nahanag yun. Ako yung nahula. I go kart. Oh, Rigen, I go kart. Hi, welcome to my vlog. How are you doing? How are you doing? How are you doing? I'm fine. What? I'm fine too. Oh, muna siya, oh. Nindot ka sa mga na-prenup ba? Prenup. Lah, kaya naman to, oh. Mag-walk sa kuwan, hanging. Uy! Sure. Uy! Ito? Sabay pata. Alam mo, wala ka. End polio na. Ito, oh, hanging bridge. End polio. End polio. Ito, hanging bridge, oh. Dirina. Dirina, kay mag-ibig ko Dirina. Kasama si Adri.
Maxine. Galing na po. Ano daw po wala. Hoy, ano na lang, iilig ko na. Ah, ganang kilo dahil dito? Namaligid ko lagi. Wow, wow, rainbow Picture mo, Maxi, picture mo ni Mikel. Mikel. Mikel, Mikel, Pugi, Ni Ate Maxi, Smile. Smile! Look at Maymay. Dere, Mommy. Okay, ready? 1, 2. Be picture, be. Ready? 1, 2. Sky ride. Oh, gusto mo yung sky ride? Oh. Ya, kaya ni mo mag-run patulog dito. May sakit mong tiil. Ato mini Maxine sa rainbow slide. So yan nakataas. Anika. So mag-ride kami ni Maxine. Yan, mag-ride siya ng rainbow slide. Dalawa mi. So paato namin sa taas. From here to hangak there. So Maxine, good luck. Malapit na kami sa rainbow slide. Pila na ang ano ni? Pila ang ano tao? 150. 150 lang yung rainbow slide sa mga igan. Ay, sila. Oh. So mo ni ang rainbow slides na ano ni Maxine. So guys, mo ni guys, so mag-ulot ko dito sa pinakadulo. Ba? Medyo taas-taas. So mo ni ang ano ni Maxine ron, yang goal. Okay? Go Maxine. Yan na po si Maxine. Yan coming. Yeah. Yeah. Wow. Ang galing ni ate. Oy, very brave. Wow. Okay. Welcome to Euphoria, and we're here. Sky cycle. Waiting for the line, and I'm aiming for that sky swing.